Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intaikan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi kabayatan ti income panagin inana ken panagtrap-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan a Marisa, adaan asawa ken dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa a nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatek unay nga asawa. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pay ti platok. Kurang ko pay. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen nga agpay sumami. Ha? Ay ikwa. Jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha. Kan saan laeng aday ka. Kasangay pa ni manong mo. No kasta, double celebration to nga ro ti mapasamak. Ha? Ay katun iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay kong mga rod, tagawid ni daddy iti daytang aldaw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti daytang aldaw. Mami? Si kamat gayam altrin iho. Ada ka di ibagam? Agsangsangit kayo kadi? Ay saan iho? Saan? Apay kumabot nga agsangit Nagsuya abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot yu ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Wan. Naamuak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami ti pilyan na. Dayjay. Pinili na ti babae na. Isapi manawan. Kadyak amo no agawid pa dito'y balaywan na saan. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Jak man amoy jay amayo. Jak amo. Idinamo kabalang paymat. Ngam kadagiti napalpalabas a bulan.
Kasla jakon kabalan tararamitan na. Kasla pumtak ti baro kung na pwede sakit na marikrit na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni Daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kaya't amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadahal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni Daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulaan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni Daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, Mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni Daddy. Ti kayat mi. Kat makita da ka naragsa. Banag asana mapasama. No agnanayon ti kada tayo iti poder ni Daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, Mami? Anya, ni, apay ka no. Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya, partakam nga ro di ta tamapantan. Uwen, Mami, agsapato sa klabihit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destino ni Daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day dyan. Anya ka diti plano yo, Mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana nga agawid iti balay. Tapno makadwa tayo inton bigat para iti anibersaryo yo kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasarita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, uray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumuaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ti aramidin nyo dito, Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, Daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix pangaasim. Agawid ka kumamit iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni Mami, Daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamit. Sa anak nga gawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami a pamilyam, Daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Caldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Babalin ka di, agawid ka yan. Kat iti ka ano man, di yun gamdan pa iti agsubli dito eh. Ngamin, uray ka sanu ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dakailatan nga agiina, imang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang nga ro din tinakabasa. Ngam iso pa lati at daganas na nga gumit. Diyak tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Uray anya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya a buklan. Ala, gusto Mami. Agsardong kayo nga ro din agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa Mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay na naka. Riingan kanto yung ton asidigtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di atim. Sigurado nga aguro-ura yan day jay.
Asa na bali ha? Pawit na mo tan, mami. Huwag matkit di ka. Siya man nga ron ti maturog, mami. Mami! Ay, Diyos ko! Anay ko. Sa di tiyan ko. Oh, di ka unay agkuti. At ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya. Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunak lakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin manang. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib kerem kumati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya. Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idi may da opisina. No nagawid ak lakuma akadwa ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Timot asawa. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tinani. Ada ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay. Tinaunang anak ko. Ay, kuhani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging ka lang ng ijay tibiyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam gagbalin abaldado. Huston. Panawan nak pa lang. Pangasim. Kaya't ko tiyak may maysa. Sige, sikati makamo. At subli akla ang ijay kusina. Tulungak pa lang ni Manang Lorna. Awagan naglaan, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko. Anya na ito inanapasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwen. Basol ko ti kastoy anapasamak. Nasaya at met ta napanunot mo tinagawid tapno umay mo aywanan ti asawang Felix. Saan ka di nga agungot ti kabit mo? Ni Gina ti kahit ko asawan. Ako manang kinapudno na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan Felix. Italagkon ken ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni ayen ti mga iwan iti inana. Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang. Di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umay kan bakit?
Bagkatan ka nga ipatugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanan ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan kat Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nanda pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko na ita kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danam iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarit, adi kay tupulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami, Si Mang Patagaya man iya. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. nagragsakkat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputad ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumadla ti aldaw. Ama sursuro ni mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jay Tirasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Agaman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa ang abuy-buyaan, Felix. Nagkagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ng ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumtento ti aldaw ang mauma ka. Kat panawanda kaming tumanan iti anak to. Saan pa mapasamak day ta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix, Baya masunitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakil tinagbasulak, iti pamilya tayo. No kumatasin muruta ka nagawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at rahedya. Pangawanan nak Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan na. No nagbalinak ama naging bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikari ka sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak.
Agyaman naktay ni kanakpay iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag ka mo't unay, Felix. Kadyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At data yung dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin nyo na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyaman nak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakat saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan na nyaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbola manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulaan ni mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga namidak amin nakabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasataken ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumano nagundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wanmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary mi ka ni mami ma. Ay, wala niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro biyag. Siguradong adamatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sapay ko ma, tanapakawan nakmatan kadagiti nagbasulat kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Ibayak dito ayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, ken di kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Ang sa nga pulo at tawon kaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarupkin si atawan matan dinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas ano, sinublianan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami, dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatanday di apasamak, kantipan nakaputod ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan kadagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, di nakbinaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sango kadagiti panubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Dios. Ngamin inpaay naaminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani Ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko.
Rumbang na lang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngam kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, at ti Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol, tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragrag sakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanen a nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket inpatulod ti pagayam a nagpaylinged itinagan nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw, kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Adeline, manipod probinsya ti Benguet. Adabasit a negosyo kas maysa kadagiti agdadait wenno makuna at tailoring. Nagsina kami iti asawak gaputadyak na anusan ti kinamammartek na. Awan anak mi, iso anangampon kami iti anak matlaeng ti kabsat ko. Banag asaan mi nga inlimod iti ubing. Rugyak man ti agsalaysay idi adda kinalive-in ko. Iso ni James, tubo ti La Union. Naamamok daytoy babaen iti Facebook. Danda ni makatawan met anagaram sakbay asinong batak. Sina matlaeng iti asawa ken addaan 5 nga anak. Sublian taman nga rod ti tawen 2018. Kastoy man dagiti pasama. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Uy, gusto pala rita. Umay kang tamangantan. Nakaluto ako. Wala kay, mabiit langan daytoy, malmalpasan. Ikan, makauray ta kita, badbado. Lumamis ang tiindasar ko, pangaldawan ta. Wan, kita nalpasan. Ni Janine,
Saan ka di nga umay mangal daw dito eh? Ay, jak man amo iti dayjay nga ubing. Mangan siguron ijay pagadalan da. Awan mo't imbaga na nga umay mangal daw dito eh. Nala nga rod. Umay ka nga rod bakit? Tani, mabisi na kon. Sa pa'y nagimas dyan lutok apangal dawan ta. Anya ayatiin lutom lakay. Pinikpikan, analaukan, itiutag. Oh, Aduman nga rodan timakan ko no kasta lakay. ay, uwan na. Parehas na bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone? Ni Carol akapsat ko. Apay ka na. Intaray da kanon nila kay na iti ospital iti rabi eh. Kat aging gaita. Awan pa'y kano ti doktor anang nga si kaso kan kwa na. Agtirtiritir kanon gapo iti sakit ti tiyan na. Kahit mapan ka di? Wen kaasi ti kapsat ko. Amangan no di na amo ter aramidan na. Gapo iti nalaos a panagdandanag na. Umayak mat nga rod. Agmotor tan, ang mapan iti ospital. Saanan lakay. Agbati kan dito eh. Aglugan akon iti jeep. Sana bale taas si daglaang mat iti ospital. Ala, ibatek latan ti motor. Ngam kuyugon ka. Sumurot ak mat iti ospital. Ala, sikati makaam mo. Ala, agrubat tangarudan lakay. Apay no agawid ka pailang bakit? Napuyatan kan. Siya kung ti manguray ka ni Carol dito eh. Ay, wan nga ron. Anyat orasan aya. Pasado alas 5 ni Tiagsapa. Ay, aldaw ka ayaman. Ang mabit na ang tawagak ni Carol. Damagak ni Sadino ti ayanan. Iti kasta makaawit tamatan. Alang arod. Dito ka paila. Tainak man mangala iti kapita. Ay, sige lang kaya. Ay, imbaglangan ta nakaturog matlaang ni bayang ko. Ay, kaasimat. Anya nga tagi sakit na. Apay akas na unay ti sakit ti tiyan amarikrik na na. Ha? Ada ka din na sakit bayaw. Nagawid labiit bayaw. Napanangala iti pagsukatam. Pasubli siguro day jay. Doktor! Nurse! Doktor! Bayaw! Bayaw, Arnold! Bayaw! Awanan ti asawak manang Adele. Pinanawan na kami ni Arnold. Kasano kami paitan ka dagiti umbing. Patib karam ti pakinakam mo ading ko. Talaga kas ta tibiyag. Nasakit. Ngamrumbang nga aklunan tayo. Nga aging galaangan dito'y tibiyag ni Arnold. Pagkalma ang tirik ng ading ko. Naskan asikaswang tipan nakayawid tibang kay ti asawa. Manang Adele. Maawatak ti maliklik nam. Ngam di ka agbalin analupoy. Naskan nga agbalin ka anatipkay. Panunutong dagiti anak mo, ading ko. Adan sa awag mo. Hello, anak. Anya, sana po na dahita. O apay, anyat ka pasamak. Di ka tuga nga ka babae. Natay ka no matan. Anya. Kaasimat ni Carol, bakit? Naku namon lakay. Saan pa ila na itapon ti asawa na? Ngam na tayo mati katugangan na. Unay matlaki din agasgasat na kita nga gina. Ay, wan nga rod lakay. Agsaksakit matkit din ni nanang da. Pag-aamo tayon, akas iti turong na. Iso na lang ang tanag sarunuda mo lakit din anatan. Uwan nga ron. Talaga di tayo mo. Nagingkat ka ano tibiyag tayo dito yung rabaw ti daga. Isa si ka. Alwadam, nagitikang kanin. Bakit? Nang runa, kat ada historyo, ada diabetic. Apay ngay asyak man ang tinapanan ti saritaan ta. Una, tadi mo matan na dan tibagin.
Kanayon ka ngagpuyat. Iso kanayon mo't amarik na, ti pa nakaulo mo. Ang nungay mapan ka agpa-check up. Tapno maamuan, no anya day ta arik-rik na. High blood anemic kak nga rod. Iso akas jay. Wen, hanggang nasa isayat mo't lang magpa-check up ka. Iti kasta, ikanda ka iti umno nga agas. Wento ka dila kay. Awan pa'y oras ko ita. Ado ti maaramid iti pwesto. Kaanong tupay ngay? Inton naladawan ti amin. Kamaudyanan na. Nalpas ko matlaang ang tiripreperek a pantalon. Apay nga kasla maulawak matan. Ito gaw kumalpay. Ay, naglungkon. Bigla-bigla day kaya. Ay, masapol kon samot nga agpayson ti mapanagpasik ka. Kanayon matan ti pan nakaulaw ko. Agpakuyog aktuman iti anak ko. Iti kasta, maamuak no anya da ito yan, amarikrik na. Auntie, Apay nga da ka dito rabiin. mabisbisi na ka rod, auntie. Awan masida iji balay. Isungay malatiwa. Mga no dapay nabati asidayo. Apay, di da ka imbat yan. Saan nga rod, auntie? Ingkaag kalyong kita na dapay na bati. Nagluto mo't ni uncle mo James itay. Ngam no awan, ag kita kalatan di taref ti lutom. Sige, auntie. Awan ngayon mailuto iji balay. Ala, ingkalatan ijay kusina. Ingkakitaan na da mailuto. Bakit? Agawid na pa ijilaon yun. Ada ka no ipaaramid ni manang ko. Isupay, apakitagbidak. Ay katun alakay, awan parikot iti dayta. Hustumat, tapno adda itid mo kadagiti anak mo no dumawat takan ka. Nang runa ita tapa nag-ieskwela manan. Adamat jay nadamang tad iti kasapulan da. Anyang iti serbina nga da iti abroad. No di na masuportaran dagiti ubding. Ay kat sa balilat tamot ano adda agapukan ka. Obligasyon mo matday takas amada lakay. Buwan mat kid niya. Agan anad ka dito ya. Di mo baybayan ti bagin. Kitayam dagiti kang kanan. Di ka agpuy-puyat. No adda di mo kabaalan alagpasan. Itad mo kadagiti tauham ija siya. Wen ka di lakay. Awan rumbang apagdanaga ang kunak manan. Si kakit di ati agan anad. Nang runa iti panagmanehom iti motor. Agawid ka manan iti laon yun. Sigurado aminalam tumanan ti panagiinom nyo iti arak iti. Ugali na Agas ti bambanog ako nada. Ken pampaimas iti turog. Nagawid gayam ni James Adele. Wana nang, adda ka no ipapaaramid ni Manang na, iso ang nagawid pa'y iti laon yun. Ay, kasta aya. Kunak no adda dito'y dagos mo. Dikit agmay-may sa kagayam ditaw. No kasya ay amapan mo't ag-eskwela ni Janain. Wana, ngam okay lang. Ngamin sa anak mo't amatatao dito'y. Ijay pwesto ti ad-ad na nga ayan ko. Nang runa no aldaw ti Sabado kan Domingo. Ado ti agpadait no ko Ay, anong sanyo pailaang ti agyan ditoy? Aging gaamadanon manan ti check up yun, nanang. Ay, makaaw-awi dak nga rudan anak ko. Masikuranak mo't ngagtugtugaw latan ditoy. Saan amawat-wat dagiti tultulang ko? Saan pa'y amabaling nga agawid kayo, nanang? Nasken apalpasin nyo pa iti follow-up check-up yun. Sakbay ti panagawid nyo. No kayat yun, umay kayo ijay pwesto. Ay, sige, sumuro taklaangan ijay pwesto. Agawid akto dito inton malmalam. Da kayo ti makaam mo, nanang. Ala, mapantayo nga rudan. Ay na.
Aslam ulawak man yan. Mabiit lang nanang. Ito gaw ko man pa'y biit. Day, apay, agan ano ka nakaw. Ay, masansan mat nga ruden ti panagulaw ko nanang. Kan ag sakit-sakit ti tenged ko no ko. Ay, saus kita amangan mat no gapo day ta iti panagpuypuyat mau. Narigat yak sakit ita panawan. Yung kalaangan nagpadoktor. Iti kasta. Sana kumaro da ita marikrik nam. Auntie Adel, Ada ka mat, Jerome. umay ko man alanti yung padait ko a pantalon ko. Ayun. Ni, napananan ngay day chay. Awan mo't dito yun. Mabiit lang, tabiro ka ka. Uncle James ngay, sa dino ti ayan na. Awan, nagawit ije la unyon. Ada ka no trabaho na. Ay, kaano agsubli ngay? Jakman ang mo. Agsublin to siguro malpas ti ko na ng aramidan da. At iti pantalon mo, kita ang man no sakto malaang kan ka. Ay, sige nga, tayo padas konti. Uy, quality Mayat, auntie. Eksakto ti fitting na. Siyempre siyakman. Ayos Magustwak launay. Ay, manungay gaya man te. Malabay amon ka anakan. Ay, ilibrem. Un, Ay, wow. Thank you, auntie Hala, kasano ngay day ta mama? Sigun iti doktor, malaksi da diabetic ka. Natamaan pa yung tikidnim. Kan high blood ka pa wan nga rod Ngam anya nga tano agpa second opinion tanak ko. Agpa check apak iti sa bali a doktor. Ang mama, Sa anak amap nag iti imbaga day a doktor. Kasla saan mat asigurado iti ibagbagana. anya pa lang nga pamanagnag ti kayat yung ay mama. Makita mat dagiti results ti examination yo. Kompleto day ta. At ada magastusan kayo no agpa-check up kayo manan iti sa bali a doktor. Isupay nga igatang yo iti agas yo. Nagado a reseta ti akas. No natangkan mat ngamin ti ulo yo. No sinapsapa yo kumati nagpa-check up. Naagapan adagos ti sakit yo. Ado ti bawal akanan yo. Tungpalan yo ti ibaga ti doktor. Iti kasta saan ako maro ti sakit yo. Ne, apayan manang Adel. Lukmag mo day tawan no manas. Jakman ang muading ko. Manas nga tanan. Kaslakim mapsot pekit din ti panagkitak. Jak makabigbig iti adayo. Ay kat nagpa-check up ka Nagpa-check up akon. Diabetic, high blood, kaskadak kidney failure kano ti sakit ko. Ay sus. Day tagtibagbagakkan ka idi pay laang manang. Isumat lagayam ang masansan ti pan nakaulaw ko. Malaksid ang nangato ti darak. Nangato pa'y ti blood sugar ko. Kat ano sam ang aliklikan dagiti saan arumbang akanam. Iti kasta saan ako maro ti marikrik nam. Jakmet nga rod maiwasan no ko Nang runa no makakita ak kadagiti agkakaimas amakan. Kasla kayat ko akanin amin. Wen, ngam kontrolam Kanoan niya timbawal ti doktor, saan mon akanan. Agtumar ka iti umno nga agas. Surutem ti panagtumar mo tapno agimbag ka manang. Hello, nakaawag ka mat, James. Wen bakit? Di mo mat ngamin songsong bata nagiti chat kan text ko ken ka. Manungal dawan nga umawawag Agam itala asong batam ti awag ko. James. Apay, akas deti na udi at chat mo kanyak bakit? Apay, adamadi nga inaramid ko? Pasensya kan. Ngam nasaysaya at sanog sinatan. Anya? Be, apayan? Agan ano kan bakit? Apay, adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Ibagam tapno mo. Awan, basta waswasan tan ti relasyon tan. Saan? Umayak itaamit lang ti tadagos mo.
Agsarita ta. Awanak iti dagos ko, James. Nakabakasyonak ita dito'y lugar mi. No kayat mo, mapan mo alaan dagiti kagawaam iti dagos ko. Ipasabat ko kin ni Janin titulbak. Anya, ngem Adel. Apay akastat kalakanakan kati mangisina kanyak. Iti anya agapo. Adda sakit ko. Kadyak kayat ti agbalin apabigat to kan kainton agapsutak. Iso apang nga asim adikan agpakpakita kanya. Ngem, di mat nagkinarita. Nga agbinulig ta iti rigat kan lamay. Wan, ngam karila ang daytay tinagbaetan ta. Ngamin, saan tamat apudpud no nga agasawa? Ha? Nataer ka. Iso nga amok anala kakalaang amakasapol iti babae apangibaw ingam iti ayat mo. Sana. Amumat nga ayayatan ka. Di mo kumamat aramidin kanyak tigastoy. Pangasim. Sana bale, taggayim talatamat iti social media. Saan ka nga i-block iti Facebook wenno Messenger? Tay sumat nga ro tinagamamuan ta. Sorry talaga. Pasensya kan. Ngampot dantan ti relasyon ta. Mama, apay no ipandakalangan ni di ospital. Madanagan ako ni ti kastasa sa Adam. Awan ron ba nga pagdanaga manak? Okay, aklang. Kabaulak pa man. Wen kabailam ko nam. Napigsa ti panunot mo. Ngam panagkunagkat saanan akabailan ti bagim. Siga amat lang ti marigatan no kasta, mama. Ay, iyawat mo man ket iti agas ko. Patyak apumipyamot lang ang daytoy apaman ang makatumarak iti agas. Oh, adtoy. Adtoy ti danom. Agyaman na kanak ko. Awagak niya, Auntie Carol. Tano saan pa ilang apumipya ti marikrik nayo. Ipanda kayo ni di ospital. Saanin ko nakmat. Sige, tama pa anak pa iti silat ko. Iturog ko lang daytoy. Ni Mama! Natumba! Lola! Anya agay ti ko na ti doktor kaanakan. Kumusta ni Manang Adeline? Adda ka di matla ang nagbaliwan na? Ay, kaasi ti Apo. Adda ka numat improvement na, auntie. Barang no makariingan iti unag ti 24 oras. Nala, di ka agdanag. Amok alumablaban ni Manang. Patsak nga agreing matlaang. Mamati ak asaan abaybay anti Apo. Auntie, tinasayaat. Agawid ka pailaan wan. Iti kasta, makainana ka. Siyak pailaan timang bantay ka ni Manang. Sige, auntie. Sublatan nagtumat lang intun rabi eh. Iti kasta, maasikasok mat ni Nanang. Ang mga numaliwayan na dagiti agas na, kat anya pa iti mapasamak ken kwa na. No, kasta. Doang aldaw nga awan puot ko. Wan Manang, epekto ka no ti pan na kay tupa iti ulom iti simento iti natumba ka. Ni mato nga ti blood pressure mo, isuan na ulaw ka. Ni Janin. Sa dino ti ayan na. Pinaawid ko pailaan. Iti kasta, makainanamat. Sublatan naktumanan inton rabi eh. Ni Nanang. Sa dino ti ayan na. Pinanawak kita'y agsapay jay dagosyo. Kasta unay ada nagnakan ka. Saan ang makaid na? Ti kayat nakatumay ditoy. Isuuna lang, ta saan mo ta mabalin. Mabit lang adawag ko Manang. Song batak lang ang biit. Hello, Janine? Ate Carol, ni Lola, marigatan ka nung nga umangas. Anya ti aramidag, auntie. Mabit lang, awagak ni Manong mo at Jerome. Dakayo ka dito, anak ti pasyente, ma'am. Dok, kumusta ni Nanang? Ladingit at hanggang talaga siguro ng aging galangan ni Jetty Biag na.
Kanya. Inaramid mi amin nakabalan mi tapno may spal mi ti pasyente. Ngam talaga atin ang kabalan pa eh. Ma'am, makipaglatingit kami. Ala, bagkata mo ni Antem, tay patugaw mo iti wheelchair, Jerome. Un, mami. Oy, anya, komportable ka ka di iti wheelchair mo, manay? Uwan, agyamanak. Nasakit lati sakak. Kasla kayat na anak ka nga to. Kabailam ka di nga ibturan ti ut-ut na. Kapilitan Kaya't kumatamakitan inanang. Sakbay may tapon. Manang, Ay, mapantayon. idoron mo ti wheelchair ni Antem, Jerome. Un, mami. Unay matlakit din nagasgasat mo nanang. Dinak matlakit din na uray arimuari ti ospital. Sagbay ti ipapanaw mo. Makipag-rig na iti ipupusan ni Nanang. Adeline. James, Uwan. Nakita ti post nakatagkan ka. Iso may mayak. Kumusta ka? Dakal tikin mo to nga ma. uwan nga ron. Talaga siguro akas to'y tigasat ko. Siga, kumusta ka matan? Agyang manak, itiyo umay mo. Awan na niya man na. Okay lang, mat. Manipot si ninahandak. Diya ko nagarampay iti sa bali. James, Aging ka ita. Siga pa'y latipit-pitit to'y pusok. Ket numan nugot ka. Kaya't kung may tuloy ti ayan-ayat ta. Si sasagana ak amang haywan kan ka, Adela. Iti agdama ket lumablaban akpaylaang iti sakit ko a diabetes ken kidney disease. Kaasi ti Diyos, medyo okay matan ti kasasaad ko ita. Saan akas iti sigod a nakaidda aklaeng gaputa na sakit ti entero a bagbagi. Ti may sapay a pagyamyamanak adda dagiti kakaanakak, adda ti ipag ko, adda ti kabsat ko, ti anak ko ken kang runaan iti amin adda ni James a mangay aywan kanyak. Pagsisinnublatan dakpiman nga ay aywanan. Diyak amo no kaano asublyan ti Diyos tin pabulod na abiyag kanyak, ngam ikarkararag ko asapay kuma, taik kan nakpay iti naunday a panawen, tapno makadennak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan, toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Amok anasaya at kaatao, isu nga adumat nga rod ti mayat at tumulong ken ka. No may papan ka dagiti napukaw akamang ti pamilyam, nang runa unay ti inam, talaga siguro nga aging galaangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Nalabit nga adda na pinpintas agasat nga agururay kada kayo a pinanawan na. Awan mo't dakas na nga agsinublan kayo ka ni James, no lakit di tapudno nga ay ayatan na ka. Itultuloy mo latta ti kumararag iti Diyos, patyak adi nakabaybayan. Ad-ada kumaapatib karampay ti pamatim kinkwana, ngamin awan imposible iti Diyos. Italak mo amin kinkwana para iti pannakaagas mo. Alakastan pagayam Adeline, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
Di sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay idramay ta, ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Glen, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na mabainak kuma amang ibinglay iti pakasaritaan ti biag ko. Nga mamok ken patsek apakaadawan daytoy iti adal. Nang runa kadagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam alagip ti napalabas. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga ruden ti ag salaysay. Madlaw na panong ka anak ko, nga marumwar ka pailaan. Napatag ti papanak, nanang. Papanam nga min aya. Ingkarik namin ka ni Mariel, asarong karak ida nga gina ita. Kalpasan ti trabaho. Sigurado nga urayan ta kon. Kasta aya. Wala na. Panawan kayo pa eh. Inakon. Agawid akmat lang into madamdama. Sige anak ko, agan-anad ka. Pasensya kan Mariel. Naladawak ngayon may. Okay lang, Glenn. Awan parikot iti dayta. Oh, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Ayos mat. Jack marik na ti banog ko. Basta makita kayo nga gina. Buwan kayam. Ato yun. Gatas kan diaper ni baby. Ay na, agyaman ako unay, Glenn. Awan na nyaman na. Pasensya ka lang ko man ha. Ngamin, imbis asabong kong chocolate, tiitad ko kun ka. Saanin, tagatas kan diaper laeng. Kat imbis mat nga agreklamo pagyamanak kit di unay ngamin, dakkel atulong dayta para iti anak ko. Kasi tinakunak itay. Awan ang nyaman na. Basta para kada kayo nga gina. Glenn, anak ko, saludsuden ka man. Anya day tananan? Talaga ka di nga ayat dayjay Mariel. Wala na. Napod mo ti panagayat ko kan kuana. Kaya ti ka ano man. Jack pagbabawihan ti panagaram ko kan kuana. Agam anak ko, gapo iti dayta nga aramidem. Sikan ti pag-iistoryan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ngamin, iti kinado dagiti babalasang amabalin mo nga arman ni Mariel pailaang adan anak na. Ken maysa, ammo tayon ti ugali dayjay Mariel. Isu nga aging ka ita, ket saan na nga ammo no asino ti ama ti anak na. Ura niya pa iti ibaga ti tattao iti liklikudak. Awan bibiyang ko. Ngamin, ti may sa tao nagbidot. Adalat tamit pagbaliwan na. Ha? Ay ayatak ni Mariel. Ken saan lang nga iso. Karaman ti anak na. Ken saan darik na tiriknak nanan. Ken mesa. Saan mo't nga isuda ti mangpakpakan kanya. Iso nga aramidak ti kayat ko. Katawan biyang ti asinuman. No talaga nga ayatam ni Mariel. Ay ka, ilaban mo anak ko. Tata, No ayatam ti may sa tao. Uran niya pa iti magnag mo nga ibagbaga ng iti tao taglawlaw mo. Di mo ni kaskasaw. Ngayon, sikat ti agay-ayat. Saan ka ngay suda?
Agyaman na, tamawatan dak tatang. Awan mo't makita kadakas. No, ayatam ni Mariel. Mas dawak nga ro tatang. No apay mat gamit aman nakibiyang da kita tattao. Amo ka basaksakitan ka kalagiti mang mangag mo sa usaw. Agam, bay amlat ta ida anak ko. Di napatag, kit awan dakas ngal aramidong katakwada. Kami, agay ayat kapat tilaan, itinapod na. Panagsusweldo ita. Di ka kaliumay ka na kami. Ha? Sa dino ti papanan tayo, Peter. Sige man. Kas kalagdata mo. Sa tinumay ko no saan nga ijay pagkaranagsaka. Mapantay mo tag, happy. Pasensya kan, Peter. Ngam, jak makasurot kada kayo ita. Ay, tabi man. Masakit nga minti anak ni Mariel. Itulod ko kumati agas kan kanin na. Aniya? Ay, lay magdayta na panagayan mo kan kwa na. No saan mo man naputo di jay? Kasla anak kumata na. Tanak kat nga ro ti babae nga ay ayatek. Huh? Minamagayat day taglay. Agayat ka lang arulan. Dayjay pa'y na anakana na balasan. Sos, kasla ka mo ila nangala iti bato nga impukpok mo di ta ulo. Anya? Nangala ka lang iti pakpakanan. Kan paggasgasto sa mali mo kapinan. Pare, Manyangarong nga. Talagan sa naulaw kan kalagi dyan agila. Mala, murasan ka pa lang arot ang sumurot ka na kami. Anya kamaddan kasinsin? Ammum kadi akas kala maibusan iti babae iti daytangar aramidem? apay anak ko nam dayta, kasinsin. Nagadumot ababalasang dito'y lugar tayo. Angap no apay mo't aday jay pailang amarihil tiing kapag saysayangan iti oras. Di ka kumamatag sa iti kasta kasinsin. Ay ayatak ni Mariel. Kat awan ti asino man ang makalapad kanya. Saan apa nagayat dayta insan? No di kat kinamaag. Ammumatan ti ugali day jay ababae. Kasla di mo ammo a pinagsusublatan dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Kan saan lang nga dayta? Uray ijay inuman ang nagtrabahuan na. Sigurado nga adu a lalaki ti kinanaig na. Panunutom latan, ti kaya't mo panunutan, insan. Ano siya? Uray niya pa'y tinaglabasan ni Mariel. Aklunag, tay ay atagkat nga rod. Ay unay kan kasinsin. Anya launay ay ti inpakpakan day jay amariel ken ka. Apay akas talaunay ti panangisakit mo ken kuana. Awan timpakan na kanya, kasinsin. Awan tinaramid na kanya. Siyak ti akin kaya't kan kuana. Siyak ti disnudo na gusto kan kuana. Nakam po ti amin. Isa ka pangasim ha. Agtalnakan. Ang mga nunjak malapdan ti bagik. Kat anya pa ti maaramit ko asaan arumban. Tangay na panagnagkakanapudno ka kanyak. Aklonan kan, Glenn. Kaya't masawin, agayan ayatan. Agyaman ako ni Mariel. Kung naklakid din no awanan tinamnamakan ka. Maagla ang ti babae asan nga gayat itikas ken ka. Kinapudno na, idi pay lang anariknak, ti panagayat ken ka. Iso na lang, takayat ko pa'y apanagnakan, no aginggat ka ano ti panaganos mo. Ipay ko kami na kinaanos. Kan kinagagat para kada kayo nga gina, Mariel. Tandaan am dayta. Agyaman no kasta. Katsapay la kuma, tasaan to nga agbaliw ti panagayat mo kada kami nga agin ha, Glenn. Santo Apolos. Ikarit dayta kan ka, Mariel. Nay, nagadumot ang pinalingkay man ako. Wala na. Domingo iton bigat. Agluto tayo man mati ure basit a pagsasangwan tayo. Awang mati okasyon, wano ag-birthday tapos agluto tayo. Ni tatang mat. Sana masapul nga dag birthday sa tayo agluto. Inaklon nak ngaminan ni Mariel tatang. Kasta, nasya, talagang kasta ako. Kaya, inawis mo nga rot, ida ko mga may dito balay. Well, masapak ida sukunin inton bigat tatang. Ay, wala. Awan parikot hindi dahil ta anak ko. Mala, iyag mo dahil ta anak mabalasan ka.
sakpay laeng ti mga awir king kuana. Ay, saan ang tata? Umuna kayo latan amangan. Ay saan? Agidan kayong tinigli na mga. Saan ka ko mga babayin dito'y balay? Ti anak mo, apo kumimutan. Iso no, ada ka dito balay. Ipagpabalay mo. Malasan ko. Di kagbabay mo. Agyaman ako na tata. Awan anyaman na balasan ko. Sige, ipan ko man iti ayan ni nanang yun ni baby. Awirin me ti anak mo. Hello, pare Peter. Hello, Paroy. Magawag ka. Amangan mo saan ka busy ita? Saan ba? Abi ka day? Umay ka dito'y balay. Ada basit impalutok. Imbagla pagsasangwan tayo. Atun sa akin di question na Paroy. Awan, ang umay ka lang pumasyar mata. Ada kami ni Mariel dito'y. Umay ka. Tapno yam ambukan ka. Ikaw na Paroy. Mabidla nga raw tagrupa ta. Iso, malagaya makastaunan ti panagayat ni Glinggang ka. Gaputa, nagpaitumat ang dakin na pintas mo, Mariel. Saan mat? Yung pulno ti magbaga. At daping mintas ka. Awan ti lalaki asan amat nagtirik lanakin ka. Anya? Excuse me, Mariel. Agsangsangit nga minin ni baby. Tiyak kabala na pasardengan. Ada ka ni nanan. Kasta ka di. O sige, tamapan ko kitaan. Ibati kayo pa dito ay Peter, Glenn. Sige lang, Mariel. Among Glenn, nag-asat ka. Apa enak ko naman ta, Peter? Wala. Uray nagalakabalasan ni Mariel. Napintas lata. Sana maglaw nga dat anak na. Nagpintas lata ti pamagina siya. Pudno ti magbaga. So nag-asat ka Mariel. Gamin, ito ni Mariel tagbal nga asawa. Ati umupay nga bakit ti loto. Napintas. Sexy. Kinapudok naman. Unay ka dahi pa nang iday-dayaw mo ka ni Mariel. Sabay ko nga paray. Ano dumting tungot ti babaya para kanya. Kasking kuhan mo ta. Anya? Iswasi ka. Aywanan ti kayan ayat mo para. Taamangan no agawon ti sa bali. Isugayam day jay ti Peter nga ibagbagam, Glenn. Wen, katrabaho ka dahi jay. Kaklos ko di trabaho. Iso ti kanayon ko akad ba? Kasta ka di. Awan ka dit asawa na day jay. Ada girlfriend na iti. Ang nagsina da. Nasumot ngamin iti babae dahi jay agayam ko. Kasta ka di. Iso mabutang kanon dag iti babae kan kwa na. Langan na pala kanong ngamin kat madlawan a chick boy. Iso kunaan ba't ngaglaklakayan na baro. Kasta? Sayang mat nga rod sapay nagtaar. Sayang ti kinataar na no aglaklakay abaro. Ne, daya pa rin hanggang gatas tita ginata mo, le. Wen pare, idagas ko yung malam ija ayan ta Mariel. Basta ka tayo. Makigitanak tawagin ka. Tapno makitak mamait no sa dino tayo tibalay ta. Una, agang kastanton iti motor ko. Ura itulod ka pa aging ga iji balayo. Kalpasan na mapantay ija ayan ta Mariel. Tagitaman di kagayat ko kayong kapare. Wait, kagyaman ako na ya. Agyaman akmanan nangyag ka manan iti para iti anak ko. Awanan yaman na. Pasensya ka na. Saan ako ngagbayag? Ada ka di pa'y papanam? Itulod ko pa ni Peter iji balay da. Kababay met na ugur-ure kanyak iti paraangan ti balayo. Paunagampay ngamin agkapay kayo pa, sakbay nga itulod mo. Sige, mabit lang. Tayabak ni pare Peter. Glenn, anak ko. Anya nga iti plano yo ken ni Mariel. Ha? Apay no agkalay sa kayon. Kinapudno na. Adan plano para iti day tananan. Umdas mo't siguro ti urnong ko para iti day taabanag.
Katwan Plano nga ibaga itabulan ka ni Mariel, ngagkalay sa kamin. No, anyamat ati makunana. Katwan manumatan abulan nga agayan ayat kayo. Kantap no sumardagan ti sao-sao dagiti tattao dito'y lugar tayo. Hala, di kayo madanagan na Kasarita to ni Mariel, maipapan iti dahi ta abanag. Wen, anak ko. Nasaysayat matlaang no agkalay sa kayon. Iti kasta, makapagdan na kayo matan kas pudpud no nga agasawa. Idimbagak kang kadi maipapan iti panagkalay sa ta. Nagwan kamat nga awan duha-duha. Hanggang ita. Apay kaslag pangadwa kamatan. Glenn, Ada ka di parikot. awan parikot, Glenn. Umanugot akmat iti kalay sa nga ibagpagam. Nga mabalin ka di asan pa'y nga ita. Anya? Apay? Tumtang tulat ta ka di. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Ang kaya't kung aminin nga agbalin aligal ti relasyon ta. Nang runa iti ubing. Nagsaritaan ta dahito Saan ka di? Glenn, Igiddan tamutan nga si kaswan ti papel ti ubing. Tap na may apelyido kanya. Kaspod ng anak ko. maawatan ka. Nga masapay ko mata maawatan nakmat. Aguray pa'y kuma. Tumtang tantumat laang itiday ta agundaway. Glenn, agpakada ako. Nagsapa ka nga gawit, Peter? Wen, tali. Kailangan mo talaga nagsakit yun ako. Mapang ko pa ina. Sige. Abang nuban-nub mo ta. Kurang ka siguro magpaiso, itiin na. Oo nga rin pare. Pala, ibati ka nga rin na. Mabala ko. Sige. Agananat ka itidalan mo. Nasaya at tasimangpot kan kasinsin. Kasi kamot gami ka. Itamang pa'y nga ka dito balay, tikas to'y nga oras. Nakaskas daw ka di, insan? Ah? Ang panagkunak kat mas nakaskas daw ti ibagakyan ka kasinsin. Apay, anya day taya. Amok asaan mo apat yun ti ibagakyan ka. Ngem, nasken nga agpaliiw ka, insan. Nay, insan. Anyat ka't mo sawan. Ada nakakita ka ni Mariel kan tinasingad agayem mo. Saan lang anaminsan no dikat namin ano adaras. Anya. Pudno ti ibagbagak kasinsin. Kan adapay ka nung nakakita ka ni Peter Arimwar manipod ije balay da Mariel. Anya. Ay sos, agpaliiw ka na imbag kasinsin. Narigatan. Saan kumat nga ibagbaga apod no amin timbagbaga ti kasinsin mo kan ka anak ko. Naskan nga agpaliiw ka. Paliiwam ana imbag ti kaayan ayat mo kan tigayem mo. Tsaka mo, noon niya ti panunutak na nang. Tsaka mo nung mamati ako no saan. Ti kasayaatan nga aramidam. Kasaritam ni Mariel. Wala na. Mapanak ko iti balay da, intun awan sarak ko iti trabaho. Pagsaritaan nyo kumaday ta na sayaat. Tano bilang man pudno. Ay na, at adaan na kababain dito'y lugar tayo. Nagrunakan ka anak ko. Sabi ko na, tawan kinapudno amin dagiti may padpadamag ita kanyak. Agpakada ka manan, Peter? Uwan man pare, tanay. Nasakit man di ulo ko. Diyak man amula ito marikrik na. Mga pa kastoy. Mas lamaula ko eh, kitin. Tinasayat, ingkalagan iti doktor. Tap mo mo, no niya dayta. Tap no iresitahan da ka iti agas mo. Uwan man pare. Mapanak to mga paisaw. Wala, narigat no baybay am dayta. Mga no niya pa iti mapasamakan ka, pare. Agya ka pare, Glenn. Alangan panahon ka. O sige, agananat ka ha. Ay, surutat ni Peter. Nupod-nungot lang ti pagpagana. Amwag no sa di na ti papanan na. Sino may tinalalang iti kama? Siya, kuwan mo na Glenn.
Ah? Sika talaga, Peter. Kinapudno na. Nalalaing ka nga amang ngam iso. No nasapsapa ka la kumaan am mo. Masigurado ka saan aniglen ti inaklon ko. Saan pa yan nalatot yamin? Yamin, saan kayo pa'y magtalagkalay sa kanigli? Single ka. Single lang, wait. Awan pa rin ka. Ay, ayatin ka unay-unay. Kit, atakin ka, ti pangiteng, Mariel. Awanan kayo, tibain. Glenn? Glenn! Ay, pare, apay nga ka dito eh. Kasano nga? Awanan kayo, tibain. Ayok ka! Amay ko, pare. Amay ko, mabilang. Agpalawangan, pare. Hindi ka basta humamila. Agkalma ka kumamata. Sa lutsutan ni Mariel, no asino ka dito tipilin na ngamin? Aniya. Nagpuskul ti rupam. Amay ko, Tatri na iturnak. amay ko, usong pare, pang-asim. Pasensya ka, may ayatik man ni Mariel. Kansi ka mo na babae! Apay na aramid mo ti kastoy kanya ka. Opay! Pakawanan na, Glenn. Ngam na po kawan ti panagayat ko kan ka. Ni Peter itan ti ayat kat iso tinakarik na ak iti ayat asap sa pulag. Iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Iso apasensya kan. Ngam waswasan tan ti relasyon ta. Nagsakit ti inaramid ni Mariel ken ti imbilang ko kas pudpudno agayem. Ngem awanen na balinak no di ti mga klon itigasat ko. Inaramid ko mat amin a kabaalak amang ipakita iti pudpudno a panagayat ko. Ngem makunak asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkallaysa nga rod da Peter ken ni Mariel. Pimmanaw da iti lugar mi. Ita, at damatan pamilyak. Makunak ang nagasatak, gaputaim paayanak tinamarswa iti babae, apudpudno amang ipatpatag kanyak. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Glenn. Ken ka pagayam, Glenn. Husto ka. Saan ani Mariel tinaikari iti kinapudno ti panagayat mo. Kat kablaawan ka, ngamin, iti likudan ti saem a naglabasam, dimteng latta ti tao, wenno babae, nga ammo na abaluran ti ayat ken sakripisyom. Nga iso ti asawam ita. Itultuloy mo nga rod ti kinasayaat mo, iti kastakat ad-adda a paraburan na ka ti Diyos a namarswa. Alakas nan pagayam, Glenn, kat pagyamanak unay ti ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.